Сын уявай. Он алдын да барлай бесмертный полки. А, алдым. Бүгін мен өзімнің Жұмашев Абдулла атаның суретін алып келіп жатырмын. Ол 1945 жылдан 1945 жылға дейін соғысқа толық қатысып келді. Аман есен оралды, бірақ жақында қайтыс болды. Мен бүгін осы 9 мамыр мейрамында атамның суретін ерлік ретінде ұстап алып келіп отырмын. Жұрхаева жабақ көкем үйленбей өттіккен. Атам Шымкенттен кеткен. Қышатай әкем жылғада темір жолдан кеткен, 43-ші жылы декабрьде кеткен, мен 2 жасармын. 44-ші жылы қарағат кеген. Жабақ көкем Жапон ұрыста болған, үйленбеген. Анам 6 туған, 6-ынан 2-іміз қағанбыз. Мен Алтыбаева Дана Ораз қызы. Мен бұл үлкен мерекеде жұрттың алдында, көпшіліктің алдында рахмет айтқым келіп отыр. Мынау менің әкемнің ағасы Алтыбаев Абдраман. Біз көп жыл бұл кісі туралы хабар білмегенбіз. Ол кісі 20 жасында қайтыс болған екен. Және ол үсті-үсті болған екен. Биыл 70 жылдықтың арқасында іздеу салдық. Үлкендердің бәрі қайтыс болды, көз жұмды. Мына әскери комиссариатқа біз сұраныс жіберген едік. Олар өздерінің жолдарымен архивтардан көтеріп тауып берді. Біз бұл кісінің тіпті жаңағы затвагу ордені болғанын да білген емеспіз. Ол командир отделения болған екен, стрелковый батальонда немісті тұтқынға алып және үлкен мәлімет алып бір шайқаста соның арқасында жеңген үшін марапатталған екен. Олардың бәрін енді білдік. Зал сайт бұрып. Жүрі бір бәрін шетінен балам.